To kongsa, ison dak atomo ke than thu tha to. Nanglitum ekdom jume ngo. Kopu jila, churung patong, ro chura patong par pu. Kijunu ong tong nangketoi lo ne pilo ne le bang achini detlo seta nangli nangtoi tangde apot chonghai lang. Laso atomo tomi ke nelong dokok apot neli ha chomrong kepon te hadak ke lakh lakh lo ami bothai detlo ke ko lake. Laso alam lo lake. Thanji me hai. Atomo abang si neli ke than o thekthe ta thek an thanpo he. To. Nangkene monit to he. Akertang ason do. Seta min akertang ta ison do. Sok chonghu longle he ko. Sok chonghu kertang pu atomo. Chethan nang sabo dei. Ta, ta, than. Hako inut amonit pulo tangte, non ke pirthe kangtang longle kangtang apot recho pu alam ke jok udam na bang ave. Bamon pu ta jongdam o bang ave he. Ave. Seta hako ko alam iphi pu ne kethan ateng pute bamon pu osomar pule. Inut bamon pu osomar korte bang kethom do. Kela korte bang kethom sai tiki keku. Sai tiki ke latum ke loso ni ke latum ke la rongbong juipo, ma rongbe rongthak jui dampo, komai hem si sok apuru kethe ma, komai hem si sok ke-ong ma. La lok si kelang lo. Anke ajo chu-e jun-e lote ra rong samri rong asor me yang klip lote. Latum ke kertang alam chinilo ko. Sok kanghu dam lo bere thang dam lo latum ke. Latum ke. Sok kanghu lo latum ke. Kanghu ong, kanghu ong ma. Hu ithak songsar ichu he. Pirthe nangsun plulo. Pulo ke laso monit mate laso osomar atum cheplang play yo puse he. Arnam nanghir tuk ta ho aso ke. Ke Arnam nangcheplang abang ke nangparlin philo ko. Sarbura amek ave chintok pang along nangcheplang mo de ko. Hatung Arnam mo chinghet dalo. Sok kachonghu dam pen thang pen prele tem sok kachethak ko si khle dut mo mati ko. Ke ba, wo tu nangtum ke na ada sok si ke kam kevan ura nangtum ke kachethak longpo ma ho. Ne te tu ve pen ta ana ve. Nephan ta sa bang lun chom tha po po. Ha so sarbura he. Sok si chohang dun thu ta ho. Ka, hala kleng manga ninglang nup dak bukon te. Netum neke kachonghu dam chot aso. Si ako alangphan kethak dun alang. Koson niyom lake. Aning thilo ko lake. Dak vamang sa wo tumai muchet tang. Eko, nangthak onek thelo phu netum ta ho. Ako, aki bisi bang pulo. Ai, ko-ik atum iphu jinso meme. Itum ke kanghu kangha dam ke inghu thek la. Tate la iphu ke chonghu chongham ta thekthedetlo. Apot itum thak on chom nangbo. Pule he. Akle bang. Ai koneng thuki he kai ta kemilai le kam lok pule he. Mat ala dak vamang ta. Pido nangbo e muta punak i. Pule he. Ma amu alam si pahai lo. Sa sok thak chom lo. Thak chom aphi puthuli lo langtum ke chethak det pen chedam rep lo mate hem ahem. Anke amu kebi aphan hangdun lo. Opo ne jo nangtum ne tekang tekang det lo. Ne ke pon ta thekthe lo. Apot nang chukat pon den po tho kebi aphan manglo dun lap lo. Amat anke lason lok si keklem lo batai thom phli chetong dun lo he. Last abang ke aning kethi lo la ai kakleng abang. Nang inut asar bora netum along chonghu dam chot asok nang chothak dun beri phu. Nang chetong dun ri non ke putang ho. Arnam binako, nang cheparjan ni sarbura cho. Si ha alam aphi abangke, la ha osomar, osomar bang kethom la Chonghu asomar to he. Halatum aphan pulo. To, nangchetongdundelo. Pen nephan sok nangthak nangnelo. Sita ne nangtum ahem vangji dei, nangtum don thom ahem ta ne vangji. Vangji vang na vangve vangve na pura kleng abang thaklo he. Vangji te vang, halo phu, pulo dawa abangke. Laki abangke vangvek tha phu, pulo he. Apun chok abang mati pulo ke. Anke ko hithi irui rui ni aphi pen anke belek arje ason nangcheplanglelo. Halaso kevang pun te hijim meme. Dei. Hijim meme. Halaso kevang pun nangcheparjan si abang te. Anghot ta vak at bang ason ho. Puta vak at ho mane anghot ta bitu bon prung aja ta ho. Cheplang tu he. Mane kamen thu. Anke ari akeng ta si chua thoi beng na. Si chintok ampang si he. Arni angsam kam aso chiri chit la. Apiso aso atum muk kena vo phak beng ekdam pu. Kam as ekdam pu. Ra la arni sa angsam ne kam aso chiri u mati ko. Halaso apor si kedam de ho. Kleng ther ahem damlo. Ba, leng bang ave ma dak atum ho. O, asupo atum, asupi atum. Kula he. Hala arloso abang ta hi vut vut, hi vut vut, ha vok kebeng dam, ha phak kebeng dam. So sabra apri ke lam marek som hep ke bang ya, arnam chinok de ko tung ke. Ha phi, hala pinso abang ta bang le he. Susa bro, nasa bro la jo. Ahir kangtang ba. Isomar aphan chepilongle ekdam kachiru kang prang pi. Pilo da ekdam lang aphan aku aluhi bani ke sona jai ka pulo ho. Bas, pulam he. Amat da nang thura dak dam ji lo. Ngai ko ne pes nasa bora ma ne dam jo ne somar ne ke alang chirang prang bi ani pimo bi. Da dam ne tuhan ke ba boha ta thang ta bi ho. Pulo he. Amat ke dak dam ji lo. Dak va ma hem apai lut dam thuli lo. Dak va abang ke sa o apun do hi, ya le. Na ma ba ne phu bo ya. O lang te pu. O da nang ik te hem ta dam paboha, nivesan paboha kanglang pu. An chemo vi, osomar aphan pi vi, an kangchedang prang ne ko ning siksak ong dak ke do nangne. Bu ne pukok ma si ne pu-an vangjuilo. Si nang hem nivesan boha te chokji ma pu ho. Boha ta me phu, boha ke, boha lok ke thang lam ave. Sita dim ave te ko jo do thai ave jo, nangning samse jo. Da. Ta ha ne mu them dolang, hadak vur ponang lang, hadak kroi bo da. Dak ne dam rong aphu de. Pule, alang pangsam dun jin ma kroi krit chak chi la ta. Ha, last. Amo ke BCM si humri dam do. Anke hala dak abang ke humri dam abang ke. Ekdam theklok abang di. O, jo, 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 iphu kevang, iphu, iphu kevang. O, hala, sa eno to ba. Hala, dim sa pitha. Ha, tarlim pem hada. Asomar atum aphan, apiso atum aphan he.